Ni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos at ka. Nuwan ka karisablang babae at nuwan niya panamanin buwaning at siya mi Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos at ka. Nuwan ka karisablang babae at nuwan niya panamanin buwaning at siya mi Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ingin ng Diyos. Biasnan, pinili mempe paigit ka ring sablang lalaki, ing patriarkang San Jose, baning maging tunay esposo ning indong birhen, at king lubos a pamanupad king katungkulan ning metong atune igpa, iningat ne ing anak mo. O Diyos igpa, aking ulinita, pigkaluban meng dakalagrasya, at ngeni, time po pepatuknangan king banwa, king makaluktok at trono ning ligaya. At antining iting kanwanan, asanto, tunay kang patulunan, ipanigapu ko po keka, king balikdan na ako, ning alananggang kayap mo, ipatawad mo yung kasalanan ko, at layon mo kong yuli, king sampat ang maging panibatan, nitang alananggang tula. Panalangin a pamupos. Milugma ka kaking sinadak, inyang Ehipto ko ibat, ulining takot mo't kang lap, kang Arkelea o asukab, lubos ka mong meligaya, king anghel ketang utos na, king Nazaret dalamula, Jesus ilang Maria. O se, esposong banal, ninginduna ning miglalang, king biyemit kamatayan, ilalo mo ketampunan. Kapitong aldo ning nobena. Sukat kayong matalino ang timoring ubingan, dapat mamalub ang timoring patipati. Ing kapantasan, mayayawos yang bisagra daring kaniwan, uling kaniti, manalumpakan ing aliwa tamong kararaptanan king biye. Isa no se, bilang talayangat king maldili king pibandyan, ing Diyos anak, tutunang kailangan ing kapantasan. Ing kapantasan, babyena ing sablang bage, kaministilan, uling ding at tsulalam ng kalingapan, ela tawong pangkaraniwan. Bistaman ni San Jose, naakal man ing mabilang karing pantas, kapamilatan daring pipag-aralan at libro. Ing kayang eskwela, yapin mismo ing lubos ng kasalpantayanan king Diyos. King kapanintunan na bilang alwagi, ing payinanti na Jesus, at tiro ni Antimonong makanano ing sukat ng daptan ning mayap apengari. Pamibule, at ika, deboto ning pantas a santo, San Jose, nano yung ulagara ding sablang bagay ketiking yatu para keko. Balo mong samantalanan, ing pamikatagon amalyari kang sumuyo king Diyos ngeni. Magkang ena mi pagkalub keko karing daratang nga panawon, pantas ka king pamaningat mo king kekang pamikakatawan, pamagaral o pamanintunan. Gagamitan mo ing binya ng talino ning Diyos, kaya kaban pangilagan ing nanumang makapinsala king katawan o kaladwa mo. Manalangin tamo kang San Jose. Panalangin king Kapitong Aldo. O tapat at mapibabatang alipan ning minyaklong, bantian mo ko king kakong kainan at kamangmangan. Panikwanan mo para kako, ing mikatalino ban parati kung agagan naka ing kakong kaligtasan. Itulid me ing kakong landas, ban atok yan ke, ing tune dalan king katutuan at ning biye. Maging pantas ko sa
bakong asalugsugan ing makayibye kapuryan king Diyos. Miligtas ko sa aking nanumang peligro, lalong-lalo na king biglang kamatayan, yanasa. Igpami at banwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi ngal daw haldo, ibye mo kaya kami ngal daw ngini. Ang poing patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, kari mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa'y Saul kintukso, na ikabus mo kami kisablang marok. Amen. Papu Maria, mipno ka king grasya, inginon Diyos at ka, nuwan ka karang sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Ante mo'y sadyarang ligaya, iba't king kamumulan. Ngayon kapilan man manggamang king nanangga, yanasa. Panalangin na pamupos. O katula ko kasi, kay rug-irug kung tangalang ngening akakit da kang misnakaking kalam at grasya, nuwan ka ring sablang angeles ampong santos. O kanwanan ning katawan mong malinis, amabe altar ning Diyos, aparati ng pighiligan ning kalinisan na hostyang manat busking meto ketawan. Muan laring matamong minunang diling menakit king materang panenayan ding tao. Nuan laring labi mong minumaking lupanitang era kararagling alapitan ding angeles. Nuan laring balugbog mong maralas may karamdam king malasbok. Nang Jesus ketang makayamang ama nung tatang. Nuan niya yung dila mong maralas may kisabi kang Jesus. O katula ko kasi, king ika ing makalmang pinili ning Diyos, dapat king mangatas at tungkol, dapat ganakan mo sa maligayang santo, king mapalad ka, no makasaplala ka king mata sa kamalan, lasa utang mo iti ka ring makasalanan. Uling nung epin ing pamanatbus na kiyakatamo, sa meging pungol ing anak ning Diyos, at emo naman sa akalman, ing kinawal met sineseking pagalmot puyat. Inyapin, ampunan mo kesa kaluguran na santo, idahon mo sa ing pawas mo't pagal, kalangkap ning kakamal-kamalan adaya ning Ginu, tang Yesu Kristo, uli ning pangakabus ding kaladwami, emo kesa po pabustan, malugod ming santo, panluwalo mo kesa kabaning biyemi, at ampunan mo kami lalong-lalo na king kamatayan mi yanasa. Mesindak ka ang pumisdan, inyang ikit meng milamnan, esposo mong kalinis-linisan, bistat timtiman kat banal, king anti kaniting sindak, itaning kaya ka mimingat, king anghel na pepaulat, magintaw yang matuyag. O Jose, esposong banal ning induning miglalang, kimbyemi at kamatayan, ilalumuket ampunan. Magnobena tanan po, king hindu tamo nga lang hanggang saw. Hindu nga lang musing kedaralung banadwan mo king Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Pana
Panalangin niya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyuning pampo, ning anak ang po, ning banal na Espiritu. Amen. Kapatad, anti mo nga anak na ning na induta mo, makatipon tarap ning makapagmalang larawan, no? Ban parangalantay at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ninge tama panganak, adwan tamo, ing pakalulot kapatawaran ng Diyos. Mapamakalulong igpa, tinubod me ing dibinong anak mo, ban at busan na kami kapamilatan ning kamatayan na't pangasubling mebye, at bandinan na kaming bayong bie. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban may kakalugod kami kang Kristo. Emo makatapilan king milabas sa panahon, kelingwan mi iting mata sa dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan dako, mapamakalulong igpa, patawaran mo kami, kimpamanisiming mataktak king kasalanan mi. Adwan mi pakaluluan mo kami, mibiyebe sana kapilanman, anti mong tunay mong anak at tapat. Maria ngalang dungis, talaning munag, me pili ba, yuing pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen meiting, yatung tilpakan mo, iya chat mong, gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panwalu mo, kesa induming malam, saupan mo kami, hanggaman kapilan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen meiting, yatung tilpakan mo, iya chat mong, gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobeno. Pakamalan na induning alananggang sawop. Manibat king krus. Iyesus binyena kaya kami. Ban maging indumi. Ikay maganak ang dili. Ing malugod dili. Karing sablang indu. Malugod mo kayang balikdan. Ikaming kaya kang anak. Ngayon nga adwan ming kaya kang sawop. King hanggang
kailangan mi, lalong-lalo na inya nga tsuka paketi king yato, kaluguran na hindu, biryan mong dinakya ka king kasakitan na ning kaya kang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kaya kasalpantayanan, ampong kapanaligan king lugod ning igpa, ning Diyos, tinggap mo ing kayang kaburyan, agyang emo atalos. Ikami man, antiking krus ampong kapagsubukan, pamisan-minsan, may bug na keng misaldak a kapibabatan. Lusok ming pakamala na hindu, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami ngalangpat na, ing lugod ning Diyos kaya kami. Kimpaki batanongan ding panalangin mi, kimbagi, anong makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo la ring puso mi, banadalami ya ing krus. Anti mo ing dibinong anak mo, sopan mo keng makatalos king nino mandara ke, king krus ng Kristo. Alang sala ing dumake ya naman, king pangasubli ng mebe. Lusok apakamala na hindu, ning isipan mila ring kekeng pigagap, emo pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo ka ring aliwa, sopan mo kaming ayapusan dako, kabang manalangin kami para king kekeng kapagnasan. At para ka rin kapagnasan daring anggang atsuketi, makipagnobena, pagamuamu mo kaya kang indu, ing sopan mo kami isa ng magdalang kapasnawan. Karing masakit ang pong mangingalo, dinan mo lang kapanaligan ding kalulu, at ding alang kapanintunan, pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastanganan kaya. Lusok pa kamanalan ay hindu, sopan mo kaming manginlag, king kasalanan ami kawani kaya kami, king igpangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami, kimip nung kapanaligan kaya ka, bibimili mi ing sarili mi, lalam ning mantuning mapanwalo mong indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para kimpi bale-bale. Induming alanggang saw, pinilira kang reyna ning kekang pibale-bale, bendisyonan mula ring kekang pamilya, king malusok mong lugod, indu. Mananasan ang isakramento ning kasal, buklaran na lang matalik, ding may asawa, ban kanita, manatila lang tapat, king metong at metong, kapilan man. At may kalugudla, antimo ng makananong ilugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mula ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apinibala na karela ning Diyos. Ibirasan ang parati karela, ing alimbawa na ning tunebye Kristiyano. Sopan mo lang paragulo karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, ban luguran dalat igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanabala ring kay nakan ngeni. Dinan mo kengan masabal, king dapat ming dikilan, bangawan mi ing kekim dake, kanita, maging santungan ning kapayapan ing kay kaming pibale-bale, antimo ing sarili mong pibale-bale karing Nazaret, ika ing kay kaming uliran, sopan mo kaming, bandagol aldo-aldo, ing tunay ming lugut king Diyos, at karing paraming tao, ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kaya donan kingin duning alananggang saw, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinaglingalang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. kekeng induning alananggang saw, Ipanalangin mo kami. ikeng may kasalanan, mamasa kami kaya ko. Malugod ay hindu, sopan mo kami.
Ban magsadya kami, anti mo ika, king panyatang ng Kristo. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bani biyemi lang lubos kang Kristo, rin kaya kaming puso, ngening Paskong iti. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban maging tapat kami, karing kekeng pangako, inyang may binyag kami. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban magsaya kami, kambe mo king pamagtagumpe ng Kristo, king kasalanan at kamatayan. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban mikapnuan kami, king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu, king lugod ng Kristo, karing hanggang tao. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banaldo-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimo ika. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba, lub, antimo ingke kang anak, Jesus. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban pitakutan mi, in pangabating na ning pamakikaluguran mi, King Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan na emi sinisyan. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban parati min pagdulapan, ning pakalulunat, kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banatalos mi king in Diyos, migsali tayo, kaya kami karing mga palyari king biemi aldoldo. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banaldoldo, manalangin kami king mipmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banatalos mi ing ulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampong karing paraming tao, kapamilatan ning maralas sa pamakinabang. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banigalag mila ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilatan ning malugod mong masabal karing aliwa. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ba napakilala mi indangalan na ning pamagobra, kapamilatan ni pamanyapat mi karing mismong obra mi, kimip nung sipagan at kalausan na loob. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Panpatawaran mila, manibat karing puso mi, retang linapastanganan kaya kami. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Panakilala mi ing dewakan na ni pamagdulap, king sarili ming kapakanan, nengati namang mapaperwisyo karing aliwa. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bangunyat kami para king matulid pami palaganap king pibandyan na niting yato. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banidake milaring aliwan king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bantanggapan mi kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat apamanyoyo. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Baning banalay espiritu, tayran net pasiknangan isanto Papa Francisco, ding obispo ang poding pari. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bani pagkalubang kaming dakal abokasyones, king pamagpari at bierelyoso. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banadalami ya ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalu keya. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banking nanumang atutuklas dat apapalto kayapan ding tao, balo ming kilalanan king ing Diyos yang makiupaya kaya kami ampong king sabla. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banking oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinan ning igpa at subanwo. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban kanita mataya kami at tsuking kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ang po karing paraming tao. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi, king biye pauli ning kapanaligan mi, king ginong sinubling mebi. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banding kapatad ming mayango na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli na mebi ning anak mo. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Banal a Maria, sopan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Diyos. Mananasanang ipayabot ngan kay kami, ingalang gamong sawb. Ginu, binyeme i Maria kaya kami, ban magingin duming makatalagang sumahop kaya kami, kimbalang penandit,
Ibiyemo kaya kaming grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, nanumoy nga duan mo. Aliwaing bandining yatu, yaning tulang kupaso. Induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, I Jesus saban di mo. Induning Diyos, ani kuking mahalat. Ipakit me inganak mo, anong nukumi sadsado. Induning Diyos, oy ningaduan ko. Nung miras na sa ing tawli kong oras, agad meng pakit kaku. Kapasalamat. Panalangin ang kapasalamatan. Ginoong Hesukristo, tunay atsuking kasantusan-tusan na Eucharistia, sa sambanda ka, metulaya ingig pa, king iyang pong ika, mi kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mo kaya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningig pa, para kaya kami. Lawas kaya sana loob magsalbat, karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya, ingalananggang igpa, para king kalam ning biye. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bagay keting yato. Para kaya kami, abalo milasanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugod mi para keko. Babo ning sabla, pasalamatan miya ing igpa, ing tinubod na kakaya kami, bilang peka maragul diling tandaning kayang lugod. Banikabos na kami ating hanggang lelangan. Kapamilatan ning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da kagino, ing binyeme kaya kami ing mismong indumo, ban maging indumiyang alananggang saup, manano na sanang ding dakal akalam, atinggap mi, uli ning kayang pamamilatan, at lalong-lalo na uli ning pamagnobena mi, di na kaming lalong maragul akapanaligan, king malugod ng pakalulu ning Diyos, ampong king alananggang saup, ning malugod ming indu, daptan mi sana kapilan man, ing banal ng kaburyan ning Diyos, at manatili kaya sana king lugod at kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, igpa, anak at Espiritu Santo, miya biyay ing dangalan, ligaya ang pong kapasalamatan, hangga king alanangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginoong Hesukristo, piya ko mering kekeng kasakitan, at pisanan mula rin kaya kaming kalungkutan. Ban ipakit mong masala kaya kami, ing ulaga na ning kainan
at kapibabatan ning tao. Malugod mong pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalob mo ing deta sanang hanggang ating kapanandaman pauli ning sakit, akilalara king makabilang la karing mepili, aawsan mong nuan. Sopan mo lang makatalos king kaya abe mo la king kaya kang kasakitan. Para king pangkabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilatan ng misteryo ng kamatayan at pangasubli ng mebye ng bugtong mong anak. Dapat mo ipamanatbus king ketawan, kimip nung kapanaligan. Papasyag mi iting misteryo king sakramento ng Eucharistia. Sopan mo kami, bandagol alang likat, imbunga na ning dapat mong pamangabos. Kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Lagyunig pa, ang puning anak, ang puning banal na Espiritu. Amen. Kaya katamuan, kaniting banal na misa, yabe tala ka rin kaya katang panalangin, ing kapasalamatan na nimbalayanan ng Maya Papastol. Lalong-lalo na Isita Celis, Erwin Dizon, Encarnacion Bernardo, Jeric Regala, Denise Garcia, Alfredo Dungka, Cambera Puring Karelang Pamilya. Special intention ng Bernardo Benedicto family, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Joan Tungol, Lydia Ocampo, Rodrigo Roque, Cambera Puring Karelang Pamilya. Birthday blessings para kang Raymond Pineda. Complete healing ng Amelu Bacani. Para king 5th death anniversary ng John John
Yulinosa naking kairian ng maligaya, ring kapatid tamong mayang unabye, lalong-lalo na Reverend Father Marcelino Miranda, Leonor, Noli Sr., Edwin, Hermenegildo, Pedro, Jose, Abelardo, Victor, Consuelo, Roman, Rosette, Eugenia, Felicissimo, Macaria, Marceliano, Marciano, Rogelio, Brigida, Romeo, Romulo, Marcelina, Pedro, Eloy, Juanita, at Javier. Talakad tampo. Antipona paraking pamagmula. Busal daring sablang bansa, Ginoo ikang kakong purian, isalita keng lagyo mo karing kakong kapatad. Aleluya. King lagyo na ipampuning anak, kampuning Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, At keka antimurin, kapatat, kaya katabuya pong umpisan, ing kaya katamong nobena ay ing triduum, para king kaya katamong pamagdebusyon, kang San Jose, kaniti naman pong misang debusyon mo naman, king induning alananggang sao. Yabe tala po rin kaya katang kayadwanan, kapag nasan kaniting misa, lalo na po ing metong kareng at Chico, Ching Lena Marie Ocampo, king kayang birthday. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapa at panyawad talang kapatawaran dig sablatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling may kasala kumbina, kingisip, amano at dapat, at miyaliwang kakulangan. Ulinitay panagapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kay kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos sa ginutam. ing Diyos sa mayupayang tutu pakalulwa ng katamo at kimpangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alananga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, king lugod ampon pakalulu mo, mayapan may ginaus sing tao akayabe mo king pamangawa, king obra ning plano, ning pamaglalang, at pasulong ampon gumamit karing kalam, ampon kagiwana para king ikasaplala ring aliwa. King kapamilatan ding panalangin at talimbawa ng San Jose, maging tapat kami sana, karing obrang penibala mo ke kami, at tanggap king kayablasan ape ngako mo ke kami. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magarpri kambe mo, king kami tunganing banal Espiritu, manggaman king Alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostol. Sinulong ing pangakalat ning amano ning Diyos, merakal laring sinalpan tayo. Ayari dari Bernabe, ilang Saulo, ing karelang misyon at migbalik la Jerusalem. Tikire i Juan Marcos. King iglesia ka rin Antioquia, ating mapila na propeta at talaturo. Ilareng makatuki. I Bernabe, i Simeon Ameyaus Negro, i Lucio Atao Sirene, i Manahen akayabe ng meragul ni Gobernador Herodes, at i Saulo. Kanitang misan, kabang midadawon lang kasuywan king Ginoo, at dirikil king pamag-ayuno, nga naning banal ay espiritu karela. Italagayo la ri Bernabe at i Saulo parking obrang itutukko karela. Mig-ayuno lat menalangin. Kay bat, timpakanando buntok karing gamat da, at sa karano tinubod.
Uli nito, i Bernabe at i Saulo, bit-bit daing tubod ning banalay espiritu, dinulong la sa Lucia, at iba't ka rin miglayag lang papunta king isla ning Chipre. Kasadsad da sa lamina, penaral da ing amano ning Diyos, karing sinagoga ra ding Hudyo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Dios. Dalit apakibat, O Diyos, ikasana ing puryan ding sablang bansa. O Diyos, ikasana ing puryan ding sablang bansa. O Diyos, lunusan mo kami at bendisyonan. Aslagan mo kaya sana king lupa mong malam. Baning meto sikluban, abalo na ing kekang kaboryan at ing pagkalub mong kaligtasan. O Diyos, ikasana ing puryan ding sablang bansa. Bustan mo lang bansa, tumulala at dalit masaya. Uli nga lang pamangabiran, ingkekang kayatulan, karing sablang balayan, at kaya kalang patnubayan. O Diyos, ikasana ing puryan ding sablang bansa. Manano na sanang ding tao, O Diyos, ika ing karelang puryan, ika sana ing puryan ning meto sikluban, pepanwanan na katangan ning Diyos, sana igalang det pitakutan no karen man. O Diyos, ikasana ing puryan ding sablang bansa. Parangalantaya po ing maya pabalita. Aleluya, aleluya. I Kristo sinublineng mebye at kagawan nung bayo ring sablang bage-bage. Pepakit yang lunos, king mabilog aketawan. Aleluya. Ing ginumanatili ake kayo. At kekan timurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Sinabi ng matimid Jesus, ing maniwala ka nako, maniwala ya, emo ka nako, nunepati, ketang mitubod ka nako. At ing manakit ka nako, akakit niya naman itang mitubod ka nako. Dinatang ko ketiking yatuan timong sulu, banding sablang maniwala ka nako, eno manatili king dalumdum. Nung ating makiramdam ka ring amano ko at eno tutuparan, kaya tulan. Uling ko dinatang ba natulan king yato no ne ba niligtas ke. At ting matul king ninumang misakwil ka nako at tanggap ka ring amano ko. Ing amanong sinabi ko, yang matul keya king tauling aldo. Uling ko migsalita king sarili kong kayupayan no ne pang mitubod ka nako yang minutos nung nanong sabyan ko at ipabalo ke kayo. At balo ko, king ingkeyang utos, babyebye alananga. Inyay inutos ng sabyan ko ning ipa, ya, ing sasabyan ko ke kayo. Kapatading mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pagat panapon po, kekongan. May pagat panapon po. Maralas po potang atintang kikilalanan meto nga tao, agad pantuntamo naning koneksyon na kaninin tao ngayon naning reference na king tao ngayon Malamo mo po tiya kaninian, potang sabyan da, nino'y mamu among, itapong Noro Campo nga ako sumabi, ayat sing Nor nga ra. At saka na po sabyan kanta, anya pala kaumbok-umbok may pisngi nga na. Kasi medyo matabaya naman ni Mac Maragulya, pisngi ne po. Putang-putang da, ninon tatang mo among. Itapong Nolio Campo, itapong Kendep Ed, itapong Mestro. Gadang sabyan, ay kong Nole, ya pala itata mo. Ya pala kasiwala me. Kapag salita me, putang magsalita ya, bala mo, kalupa meng magsalita. Tang makanyan, itang bala mo, baki lawe ka, lalawen mo, nanong koneksyon, nanong reference kaya. Nga po, nabayo ini,
potanging meto nga yanak, lugob ya seminaryo, aro, dara kan la rin dara, ampong bapa, nepo, potang may ordinan niya pa, aro, may lawak yung kamag-anak. Sabihan na keka, niya nga ako pong may ordina pari, nga nang sumabi, haya mo nga na, yung tutunan yan, kamag-anak da ka nga na. Makanyan po, siglod ko po, darara ko po pala, takay kutang ko dar, makanan mo ko pong meging dara, balo may mamo, pinsan, nanitang pinsan, nanitang pinsan, nanitang pinsan, nanitang pinsan ko. Nano ka no? Kapahamo na. Pinsan niya, ngunit ang pinsan ng maku, pinsanan niya naman. Pero, mantun at mantun kang koneksyon. Kaluguran kong kapatad, may ngari mong anti kanini, ingke katamong dimdam keng ebanghelyo ngeni, ing Ginong Jesus, maralas ng sasabihan, kumigsalita king sarili ko. Nung magsalita kong parati nung nano'y pasabi ng ipako kaya kayo. Anyapin, nung dimdam yuko, anti yun niya namang dimdam, ingip pa. Nung ikit yuko, anti yun niya namang dimdam, ikit, ingip pa. Anyapin, nung paniwalan yuko, anti na kayo namang meniwala at sinalpantaya, kingip pa. Kaluguran kong kapatadoy, ning panagkat na, ning hapong ginuke katamo. Nung makananong king pamaki talamitam tamo, king Ginong Jesucristo, anti tane nga kakatabno ing Diyos. Nga napin, taya pabitasang ikit, taya pabitasang dimdam, at taya pabitasang akarungot. Pero, nung akarungot mo na king panalangin ng Ginong Jesus, nung dimdam mo na, ing kayang turu at aral keka, at nung makananuming bibiyaya ng biyena, you become one with Jesus, makisan metong ka kaya, makisan metong ka naman, kigip pa. Anyapin siguro itamong Katoliko, mahilig tamo po ka rin koneksyon aren. Ngenipin po, umpisan tayong mumuna ng aldo, ning triduum, king kekatang pakamalan, San Jose, ing talapagobra, nepo. Anyapin, panikwanan tamong magdebosyon kaya, lalapit tamo kaya, uling malamo mo yung koneksyon tamo, king anak na, ing Ginong Jesus. Batang lakwas mi palapit pa, at lakwas tayang akilala. Uling, nung ating makakilala kaya, o siyempre, metong na, itatang na. Anyapin, nung malapit ta na king tata, aro pakilala ning masalese, at malalaman, ing kayang anak, para kay katamo. Kaluguran kong kapatad, oy ni, ingke katamong panagkat ngene. Nung makananong yang kay kasalukuyan, wari po, nga na ning globe, stay connected, nga na. Nung enak makakonekta, Diyos ko, wala mi paparayu kami papa, lili ka, nga na. Pero, sungating kang koneksyon, nuka rin pa man yan, ning kay, o yaning maging dalan, bangkanita akwamo itang benepisyo, akwamo itang pabor, nga na. Pero sana, kingapong Ginu, alayang kikilingan, alaya pong balamo mo pipilinan. Basta linapit ka kaya, basta may kiramdam ka kaya, basta penikwanan mong tuki, karing aral at turunan ng ginutang Jesucristo, may ngaring tinupadtana, king kaburyana, ning ipa. Anyapin, ng makananong San Jose, anting talapag-obra, ketang kekatamo pong opening prayer nandin, ding obra tamo sana nanulaman din, baleya mang obra, obraya mang pangabiyayan, obraya kempisamban, ding gana-gana nga rin, sana yagum tala, king pamag-obra ng San Jose mitmong kalausan na lup, at ing sablangay ti, may tanggap kigib pa, uling iti, yapining kasuywana, king kayang pakamala na yanak, king ginutang Jesucristo, potang daraptan tangan iti king mitmong kalausan na lup, at yayagom tamo king pamagobra ng San Jose, matatanggap mo naman, king apong Ginu. At mas lakwas matanggap, king ipang at subanwa. Amen. Eko dinatang ba atulan ing yato no neba niligtas ke nga ng sinabing Kristo, ulinita marapta keya para karingke katang pamakailangan, inyangatangan pong manalangin, Jesus sala ning yato, pakiramdaman mo kami. Jesus, sala ning yato,
pakiramdaman mo kami. Para ka ring sablang bansang Kristiyano, das nananasanin ng sulu ng Kristo, at pasalano, kindalang painto, Jesus, salaning yato, pakiramdaman mo kami. tanggapan na sana ng Diyos, ing kapsalamatan tamungan. Iulino sana, king kayarian ng maligaya, ring kapatid taong mayayang nabye, ipanalangin tala, king Ginu. Jesus, salaning yato, pakiramdaman mo kami. Ngeni, adwan tamo, ing saritang kapagnasan. Oy paming at subanwa, balo milaring amano mong sinabi na ke kami ning kekang anak. Ipagkalub mo nga to paran milang mit mong katapatan at bibiyebye ke aldoldo kilubda. Itingan po adwan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Bipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kayapan, tinggap ming tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon, at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mipuring Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kayapan, tinggap ming halakay ang pangmikeka, halakay ba't king ubas at pipagalaning tao para ke kami, magawang inumaning kaladwa. Mipuring Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, badleting kekatamong daon, matanggap la arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapanes saning ginuy ting daon karinggamat mo. Ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kakatamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilataning banal na pamilibayan regalo, darakayanan mo kami king kekang dibinong biye, ipagkalog mo sa king nanumang daraptan mi patnubaya ning belwan mi king kekang katutuan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili ake kayo, At keko ang yat timurin. nayo rempusuyo, Makayat nano king ginu. pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi, pupurian da kaking lubos maragulatula kaniting panahon ning pamanyubling miye, inyang i Kristo meging sakripisyo paskwal miya. Yapamurin ning kaya kaming paring, kaya kaming talapamilata na parating para, king kapakanan mi. I Kristo yung biktima na mate kapilanman, ing kordero misan metena, mabibyeya manggaman king alananga. Ing tula ning pamanyubling mebye, babayo ning mabilugayato kabang ding sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ding kekang ligaya. Layon makyabe, king alang tuknang dang pamamye kapurian keka, inyangamingan pupuri. Banal, banal, banal yaing ginu. Diyos sa mayupaya.
Mit mo yung banwa at ingyato king kekang ligaya. Hosanna king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang king lagyo ning Ginoo. Hosanna king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king ambon ning kekang espiritu ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na kapiraso ne, at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iting kanakong katawan, hamidaon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananyeti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayo, at para karing dakal para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King pangasublimong mebye, siblimo ing biyemi. Ginong Jesus, datang kang maligaya ke kami. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginu ing tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato baniganap me king lugod, muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kaya keng Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatid ming metod na kambening kapanaya ning pangasubling miye, lalo na puring kapatadapari among Mar Miranda, among Marius Roque. At ding sablang mayango na biye, amenalig king kekang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan, ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga, kambening Nuana Virgen Maria, induning Diyos, kambe ng San Jose, ingmal ng esposo, ringwana apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon, layon puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambenat kaya, o Diyos, ipang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga. Amen. Anting meto nga familia maus tapu, king kipa karingamanong tiruna ning Ginoo. Igpami ayat sibanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mipamintuan yung lub mo kay tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiye mo kay kami kingaldo ngeni,
ampon ipatawad mo, kaya kami ring salami keko. Anting pamatawad mi karing mi kasala ke kami. Mga emo ke paisawol king tukso, nunay kabus mo kami king marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi. Ban king saop ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas, king kasalanan, at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi yung nuwan na paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong kekaming talapangabos. Uling ke kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, kingalanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostoles at ngeni sasabyan mo ke kami. Ing kapayapan lalakwan ko ke kayo. Ing kapayapan ko babye ko ke kayo. Emo sana babalikdan din ke kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing ke kang iglesia, at agpangking ke kang kaburian, mayapan mo'y mi kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman ke kayo. At keko antimorin. Bakit tapoy mi kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kekongan. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakalulwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakalulwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiye mo kay kami ing kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako, king kasalanan ning yato, wanla ring mayawos, king apuna ning kordero. Ginu e kumatampang tanggap keko, dapot igkas may nga mano mo, kumayap na ako. King katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasana, hangga king biyela nangga. Amen. Ing katawan ng Kristo, Amen.
Kaya kayo pong kapatad mi nga tsuking karelang pibale-bale, na may katanggap, king banal a komunyon. Abayan niyo ko pong manalangin, king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabadal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning penandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sanay paing tulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Horastio Imperata. O mapamakalulo, ang po mapagmalasakit ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, amigdalang dakal a kasakitan ke kami, at may kamatena karing dakal a tao. Adwan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me ke kaming makawulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasignangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mi tutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat kim pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salilamo karetang bakunang, tutong makaligtas kaniting sakit, ating gawan da, iti makasalikot, at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, kim pamaglingap karing masakit, mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanggang kapainawan, detang miyango nabi. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming yabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, bikabyus kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami, kimpa magbayong lubat kabanalan, itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning Luan na Birhen Maria, kaya kaing Diyos penibala ning anak ng bugtong, kaya kay Maria binili na yung kapanaligana, kambe mo'y Kristo mi katawan niyang tao, Luan na Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo yung metong kang ipa, at tayran mo kami king daklat ning bi, at ipanlualo mo kami, karing sablang marok. Amen. Antipona, ing ginunga na, pinili ra kong ibat king yato, ban lumwal kayo, at pasipamunga karimbungang manatili. Aleluya. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, tinggap mo kami at pepasiknangan king lamesa mo.
Papakumbabaming ipaniga po king kapamilatan ng alimbawa ng San Jose, ing abulalag ni sana karing diemi ing lugod mo at makapagsaya kami. Karing bunga ning ustisya ampon kapayapan, manggaman kapilan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Tumula ka, o Reyna ning banwa. Alleluia. Pauli na ning meging karapat dapat kang mibayitan tingging kasna. Alleluia. Ipanalangin mo kay King Diyos. Alleluia. Magsaya ka at tumula, o Birhen Maria. Alleluia. Manalangin tamo. O Diyos, sa kinguli ning pangasabli ng mebien, ning ginuming Yesu Kristo, ang anak mo, pigkalob mo pong pepatulan ning mabilog ayato. Apakirasan mi naman sanang nabangnan, ing ligay ning biye alang kapupusan, king kapamilataning Birhen Maria Induna, kinguli na namang Yesu Kristong ginumi. Yanasa. Ligay king igpampon, king anakampon, king banalay Espiritu. Ante mo'y sa jarang ligaya, ibating kamumulan. Nginik kapilan man manggamang kingananga, yanasa. Ligaya king igpampon, king anakampon, king banalay Espiritu. Ante mo'y sa jarang ligaya, ibating kamumulan. Nginik kapilan man manggamang kingananga, yanasa. Ligaya king igpa, king anak at king banalay Espiritu. Ante mo'y sa jarang ligaya, ibating kamumulan. Nginik kapilan man manggamang kingananga, yanasa. Ing ginumanatili kay kayo, At kaya ka at antimurin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayag tutukang bering kay kong familia, kilagyo ng iba, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daone, umetana king kapayapan. Salamat King Diyos. Aleluya, aleluya. Maya pabengi po kay kongan.